Chini Khorang Kok Tripura ebong Tiprasani media rokno ang puila swkang ani chobani chibai, ar chini hasteni lukurokno ang oboni o tini press ni bagwi bongno joto haste lukurokno bo ani chobani chibai yapharwi ang kisa kok sanai. Oro o chini Ranjit babu wansa kok bai saka, ang Kokborok bai kisa abono wngwi khainai. Bepar wngkha Tripura rajyoni bedek last Mizoram o, oro Jampui Hill hinwi kaisa Mizoram bosti tongo. O bosti o chaita caste borok bas khaio. Chwng niji sob somoi thangmani jaga, jemon Sabuwalo ba Bongaro je Mizo Hill bai nanglaijak, abo Jampui Hill hinkhe bui joto sio, oro o onek somoi tourist rok beraina bo thango. O jaga o Mizoram hostokep khaiwi chini Tripura hani lukurokno bongni hao borok swnamna hinwi tini village council vote khogwi borok khaikha ebong member bo swnamkha. Oro o chini kaisa block tongo. O block hwnkhe BJP ni chairman ebong IPFT BJP jut ni bisingo BJP rok a block no borok dokhol khaijak, Jampui Hill ni block no. Kintu borok Mizoram ni borok rok phaiwi Mizo songkha bisi borok naio, agibo naio, agibo borok saka, Mister Rangkhal, Bijoy Kumar Rangkhal saka, abo Mizoram o khagwi tlangnani bagwi, kintu chwng khagriya. Abo chini ha ebong chini odhikar tongo. O Tiprasa Riyang ebong Naitong jat, Tripura swinairok Naitong, Dengjak, Aslong, borok Tripura swio. Ei duita caste chini muya chanairok Kokborok sanai tongo. Borokno khub deprive khaio, ang nijibo nukjak. Hai phano borok swkagwi tlangna naima phano chwng riya hinwi kok rwjak Tripura hasteni Tripura. Tabuk ani koimung hwngnai je o khogwi je vote khaiwi bongni sikamno bong hao tlang thana naimani ebong bong hao o hano segwi nana naimani abono birat babe ang joralo protibad khaio. Ang Tripura dophani wngwi ebong chini Tripura Mothani wngwi, chini Tripura Mothani chairman hwnkhe chini hasteni raja ebong chini Maharaj Pradyut Kishore, bono chini Tripura ni chairman, Tripura Mothani chairman. Obono twino ang sao bar bar protibad khaio ebong government no, government obono koboknai je immediately o je Jampui Hill ni jeta vote namani, jeta borok vote nawi ongko khaimani, vote nawi borok jeta khogwi member swnammani, obo last o borok chini hano borok seknani nai tongmano chwng Tripura sorkarni thani abedon khaio, immediately Government of India, Government of Tripura ebong Swarashtra Montri no twiwi borok jehetu obo khai tongo, obo chwng nukjakha, tei kaisa nukjakha. Jekhane tripakhik chukti, Tripura, Mizoram ebong India government, je Bru jati, chini oro je Bru jati rok je soronarthi tongmani bongno chwng o hao rimani, oro chwng bongno ha rinani hinwi sthayi bhabe borokno rina hinwi Government of India ni gosimani, abono joralo protibad khaikha ei wngkha Lusai rok, Lusai means Jampui Hill ni bororok birat protibad khaikha. Abono twibo ang Tripura Mothani wngwi protibad khaio je borokno jekhane Government of India gosimanno je jebhabe hok oro o borokno o chini Tripura hasteo borokno je khaibano borokni citizen ebong borokno ha rinani wngthun Government of Tripura ni chukti hote ebong India ni chukti onusare. Obono ani kok je khe phano joralo protibad khaiwi no o kokno mwthakha. Hambai Tripura.